loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 29 tarík Epril 2024 cómbar. Arkanor tamam nosoli asoli Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cokól loi cokól milile bái bái, akól loi akól milile dustó fuañijja, cokól o akól o no milile ducmon. Yián óiye de koum loi koum, manúic loi maincór fehecán. Mogor Ruáingga zatir bútore kessú manúic asé de Ruáinggar loi no cokól mile, no akól mile, yar baade yó Ruáingga ziíne ehón ducmonoré zita dibolla tamam larái beggúlun gorér, ducmonoré kamiyab gorí dibolla tamam mehénnot beggúlun gorér. Arkanor zominottú zedún Ruáingga zonom loiyé, fottí 20 bosór baade uggúa jenerecon hoó, héndilla hoto cót jenerecon duniyattú guzori giyé goi. Mogor 2000 loti zibá jenerecon ehón soler, onorá añárar jenerecon ibáye zedún cis deikké, honó jenerecone no deké. Ar jenerecon ibáye zeduggún duk faiyé, honó jenerecone no fa. Ar jenerecon ibáye zedún teknoloji aiccé dour ibár mazé, honó douror mazé no aiyé. Matlab, 2012 dikké jenerecon ibáye Ruáinggar uore jenosaid alomi tor uore. 2016 dikké jenerecon ibáye Ruáinggaye foóila nizor hókolla, nizor wotonolla jan dibolla kurbani diyé de. 2017 dikké nizor hókor, nizor wotonor kurbanilla hijrot goijjé. Yar baade duniyar teknoloji, mobail, kempiutar, social media teknoloji zamana, e jenerecon zibár mazé onorá añára deikké, onorá añára yó lot faiyí. Hétolla tojrubar etebare yó guzori giyé de Ruáinggar nosol, Ruáinggar jenerecon beggúlonottú aró bicí tojruba, ekspiriyens ehón soler de nosol, jowan nosol hás gorí, ar onorá añára deikké de híinoti ibá sobse behétor nosol zibáye fura duniyare átor tollar mazé deikké. Yíanolla beggúlonottú aró behétor buzóiya jenerecon óit fare, ar beggúlonottú aró ekspiriyens tojruba asé de héndilla nosol óit fare, ar beggúlonottú aró gairot wala, himmot wala, mozbut nosol óit fare. Yíanoré inkar gorí honikka no faribó, ziyánor zinda dolil. Mogor forok óiye de estemal gorár. Zibáye bála estemal gorér, híballa bála dour, zibáye bura estemal gorér, híballa bura dour. Dolil óiye de, hodún Ruáingga ókkole, hás gorí Ruáinggar jowan ókkole, nizor wotonor azadi, nizor koumor hók ducmonottú hásil goríbolla, ducmonor mukabelar mazé jan kurbani der. Ar ek dháiye zetará nizor koumor hókolla, nizor wotonor azadilla jan kurbani gorér, hítararé kotol gorér, yar baade ducmonor fúañti mili nizor zatoré zulum gorér hár zagar mazé. Ar ducmon kamiyab óibolla nize baze mehénnot gorí ducmonor azadilla nizor zindegi borbad gorí féler. Matlab, ar zonor kamiyabilla nize borbad ói zargói. Endilla yó ek dhái Ruáinggar bútore asé. Mogor tágile yó, incálla biiznilla, honódin kamiyab no óibo, kamiyab ótara óibo zetará Allar hókum, nobir torikar uore, Allar dinolla kurbani der, hítara zorur hámaha kamiyab óibo. Kiyólla hók duniyar mazé honódin nakam óiye de nái, ar batel honódin kamiyab óiye de nái. Fúañti dini islami bol yiáno asé, ar fúañti duniyabi bol yiáno asé. Matlab, duniyabi bol tamam cis beggúlun deikké, zetará 2012 deikké, 2016 deikké, 2017 deikké hijrot goijjé, ar duniyar tamam intarnecenal teknoloji deikké, híinoré amol gorí nizor koumor hókolla, wotonor azadilla kurbani dibolla laimme de óile, incálla biiznilla, honóttor mazé ducmon óti ar ducmonor fúañti sáñt dóiya nizor koumi zalem ókkol óti honikka hárai no faribó. Mogor corot óiye de, tuñí tuáñlla ducmon banaibólla ar ducmon bicí goríbolla, tuñí ar zonor loi zaiyaré hoijja don, larái goron, yiánor zorurot no. Zodi tuñí ekkiní gorí kamiyab óiye de óile, otometik tuáñr muúmuntú asé de híin beggúlun tuáñr ducmon ói zabogói. Zendilla ehón solodde hálotor uore Ruáingar somajor bútore dekór. Hétolla kaid ókkole hoiyé de, Taalimor zoriya, elomor zoriya manúic zodi behétor buzí faittó ar sóiyi óito, tamam taalim yafta foráleká manúic beggúlun behétor bála óito. Yiánor zinda dolil, Ruáingga koumor borbadir fisé har át asé dé híyan tahkik goríyaré sailé, anfor jahel maincór no, ar gorib guruba norom maincór no, bolke taalim yafta foráleká maincór ar thiañwala, don doulot foicáwala maincór hát. Etolla kaid ókkole duniyar mazé dolilor sáte kitab lekí diyaré giyé goi dé, wotonor wofadar akser gorib manúic ar anfor manúic, ziyán Ruáingga koumolla bóliyaré lofzó ibá asmanottú aiccé fán óiye. Zendilla 2016 mazé Ruáingga koumor háyator bútore foila bar nizor koumor hókolla, nizor wotonor azadilla jan dibolla bóliyaré foila kodom dháille dé íbayó awamor taharik, motolob awamor dhaáye. Aijja Allaye taráre hoddúrot foóñsaiye dé yián fura Ruáingga zatir muúntu, mogor háñsorot adde tukobbor, begairotilla, gulamilla bóliyaré hókkan no dekí farir, hókkan no fúni farir, no hókkan hoói farir. Tamam zagar mazé begairotir moór lagi giyói. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, begairot dustó fúañijjáttu aró gairotwala ducmon lakó házaro gúnna betor. Mogor ekkán corot dé, ze koumor ducmon begairot, é ducmon hítattu hók loti bicí duk zagói, ziyán Ruáingga zati, Ruáingga nosolottú ehón zargói. Arkanor tarik hísafe sailé, Arkanor mazé Mogóttu zedún tarár abadi accíl, híyattu aró bicí Ruáingga zatittú siríf alem accíl. Hé alem ókkole hámica Allattú dua magitó Arkanor azadilla, nizor zator, nizor hókolla. Motolob, yiánottu buzá zadde honó uggúa alemor dua kobul nógoré. Yiánor wojá ki? Ruáinggar somajor bútore fottí ekkán cisor bodnam asé fisóttu. Motolob, ezzonolla bóli fottí zon bodnam ói zagói dé. Hétolla nizor hátottú zaigói baade buzá zadde híyan hoddúr kimoti accíl dé híyan. Híba manúic ók ar híyan wokto ók. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, tuáñr góror bútore, femilir bútore soledde mamelaré fáisala goríbolla baáror manúic lagedde óile, tuñí édin buzí logói, tuáñr femili, tuáñr poribar, tuáñr koum, tuáñr zat íba borbad ói giyói goi. Ziyánor dolil tamam Ruáingga zatir bái boinain beggúlunor muúntu, mogor dekí baade yó no deké fán gorí táki beggúlune. Ehón Ruáinggar fáisala goríbolla Mogor zorurot óiye, ehón Ruáinggar fáisala goríbolla Mog bagir zorurot óiye, ar Bormar hókumotor zorurot óiye, dec duniyar zorurot óiye, NUG-r zorurot óiye, Bangladecor zorurot óiye, Indiyar zorurot óiye, Cinar zorurot óiye, ek ek dhaáiye ek ek dhaáiyor loiyaré mehénnot gorér. Moge gelde 80 bosór loti Bormar loi, Bormar hókumot loi miliyaré Ruáingga zatire nosol kucí kotole am goijjé. Ehón elzam dedde Arkanor mazé asé dé Ruáingga zati Bormar hókumot loi miliyaré Mogore zulum gorér, Mogore jenosaid gorér hén hoói. Duniyar muúntu híyanor insáf der, ar hé insáfor mokoddima híyan kessú Ruáingga ókkole duniyai loi lorer. Mog bagi Arkanot Ruáinggare kotole am gorér, híyanore dhál zafai der hoyekzon Ruáinggaye. Fúnoiya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.